Stærsta hótel landsins er orðið sóttvarnarhús. Fleiri hótel í Reykjavík, Reykjanesbæ, Akureyri og Austurlandi bætast einnig við. Frá fimmtudegi verða allir sem koma frá skilgreindum hættusvæðum að dvelja þar óháð þjóðerni. Svefnlyfjanotkun barna hefur aukist mikið og það er áhyggjuefni, segir sérfræðingur í svefnvandamálum á Landspítala. Nokkurra mánaða biðlisti er hjá svefnmeðferðarteymi í spítalans og þá leitar fólk annarra leiða. Ekki væri hægt að mynda þriggja flokka ríkisstjórn ef kosið yrði nú samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Samfylkingin dalar en Miðflokkur bætir við sig. Ríkisstjórnin mælist með mesta stuðning í tæpt ár. Afar ólíklegt er að kórónuveiran hafi orðið til á rannsóknarstofu og langlíklegast að hún kom úr leðurblökum. Þetta er niðurstaða rannsóknar Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar sem kynnt var í dag. Sprengja sem sprengd var í Múlagöngum hefði geta kveikt eld í göngunum þar sem þau eru klæddar innan með eldfimu efni. Bæjaryfirvöld í Fjallabyggð hafa lengi kallað eftir úrbótum. Gott kvöld. Sóttkvíar hótelum verður komið upp í Reykjavík, Reykjanesbæ, Akureyri og Egilsstöðum en hertar landamærareglur taka gildi mánaðamótin. Öllum sem koma frá skilgreindum svæðum verður gert að dvelja á þessum hótelum, jafnt fólki sem að búsetti hér og erlendum ferðamönnum. Nýjar sóttvarnareglur á landamærunum taka gildi á fimmtudag þar sem hert verður á skilyrðum. Forsætisráðherra, dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra fjölluðu stöðu og framkvæmd á landamærunum á ríkisstjórnarfundi í morgun og heilbrigðisráðherra kynnti nýja reglugerð um sýnatöku á landamærunum og sóttkví og einangrun. Til að framfylgja reglugerðinni þarf að útvega fleiri sóttvarnahús. Já, það liggur fyrir. Við höfum leigt nægilega mikið af sóttvarnahótelum til þess að geta hafið þessa framkvæmd núna 1. apríl eins og til stóð. Þar að segja öll þau sem eru að koma frá dökkrauðum löndum. Það er jafnt við ferðamenn sem koma til landsins og fólk búsett hér á landi óháð þjóðerni. Endanlegu listi yfir þau hótel sem leið verða liggur ekki fyrir, en þó er ljóst að stærsta hótel landsins, Fosshótel Reykjavík, er eitt þeirra. Það er bæði í Reykjanesbæ og svo hér í Reykjavík. Er einhver hús þarna á Seyðisfirði? Já, við erum líka að undirbúa það, bæði á Akureyri og fyrir austan. Þannig að þetta verður allt tilbúið í tæka tíð, en það er verið að undirbúa náttúrulega líka starfsfólk og þjálfun og þínlíkt. Hótelnar í Keflavíkurflugvelli verða fyrir fólk sem snúið verður við á landamærunum. Reglugerðin sem tekur gildi á fimmtudag kveður á að börn fætt árið 2005 og síðar skuli fara í sýnatöku á landamærunum. Gerð verður krafu að farþegar sem framvísa bólusetningavottorði eða vottorðum fyrir sýkingu fari eina sýnatöku við komuna til landsins. Ferðamenn sem koma frá skilgreindum áhættusvæðum skulu dvelja í sóttkví eða einangrun í sóttvarnarhúsi milli fyrri og síðari sýnatöku. Þá skulu allir ferðamenn forskrá hvenær þeir ætla af landi brott á ný, liggi það fyrir og frá og með 11. apríl verður innheimt gjald af ferðamönnum fyrir dvöl í sóttvarnarhúsi. Nemur það 10.000 krónum á nótt og er fæði innifalið, óháð því hvort viðkomandi dvelji einn í herberginu eða fleiri ferðast saman. Eins og framhefur komið í fréttum eru dæmum að fólk komi gagngert til landsins til að sjá eldgosi í Geldingadölum og mæti þangað án þess að hafa fylgt reglum sóttkví. Það er ekki forsendur fyrir því að fólk geti komið hérna inn og verið hér í örfáa daga sem eru færri en sóttkvíadagar og það þarf að taka fyrir það. En geta það samt fyrir þeirra? Nei, ég myndi ekki telja svo. Ég hef nú séð að lögreglan er að snúa þeim við og það er verið að ítreka það að þú eru að skrá hvaða dagsetningu þú ferð héðan svo að það séu ekki forsendur fyrir því að fólk fari hér, komi hér inn einungis til að brjóta á sóttkví. Og hérna við Fosshótel Reykjavík er verið að undirbúa sóttkvíhótel. Gylfi Þór Þorsteinsson, þetta er skammu tími, verður þetta hægt? Þetta er mjög skammur tími. Já, við allavega getum hýst fólkið en við þurfum síðan að aðlaga okkur ýmsum breytingum bara eftir því sem líður á. Mestu áhyggjurnar eru varðandi innskráningu fólksins. Að skráningin verði rétt og haldi sér alla leið bæði varðandi þá sýnatöku og annað. Hvernig gengur undirbúningur? Já, við vorum bara að fá húsið núna rétt áðan, þannig að hérna, við vorum að taka svona stutt labb á hæðir og líta aðeins yfir þetta. Húsið lítur vel út, það er hérna, hentar vel til sóttvarna
Ég fæ búnaðinn hingað á morgun og þá bara byrjum við að setja allt upp og verðum klár. Þetta er stærsta hótel landsins, þú lítur nú að þurfa eitthvað starfsfólki? Ég þarf töluvert starfsfólki, við, Rauði krossinn, vorum að ráða 30 starfsmenn í gær og við munum ráða eitthvað áfram á morgun. Hótelið útvegar okkur einhverja starfsmenn, auk þess sem hér verða öryggisverðir. En hérna verða 8 starfsmenn frá Rauða krossinum á vakt yfir daginn og kvöldið og eitthvað fram á nótt. En þá eftir að bæta við fleiri hótelum, bæði hér vantalegi Reykjavík og síðan á þremur stöðum eða fyrir utan höfuðborgarsvæðið. Það er vantalega líka flóki ferli? Það er flóki ferli, sjálfsögðu, sérstaklega ef að þetta fyllist nú fljótt. Við vitum ekki hversu margir koma hérna yfir páskana. Það er einhverjar tölur samt hvers megi vanta eða ekki? Já, sko, við vitum það að það eru 6 vélar koma núna á fimmtudaginn og það er að vera 3 frá dökkrauðum löndum. Við vitum ekki hversu margir farþegar verða í þeim vélum, fáum þær tölur kannski ekki fyrir bara samdægurs. Þannig að við siglum svolítið blind í sjóun með það. Við vitum heldur ekki hvaða hótel við munum fá út á landi því að þau þurfa jú að henta varðandi sóttvarnir. Og það er ekki öll hús sem gera það, satt bara að segja. Út á landi, hvernig heldur að munum ganga að ráða fólk þarinn? Hafið eitthvað tilfinningu fyrir því? Við sko höfum nú opnað á Akureyri áður og á Egilsstöðum. Það gekk erfiðast á Egilsstöðum, það verður nú bara að segja stærlega eins og er. Bæði varandi það að fá fyrirtæki sem gátu séð sótthreinsi þrif og hinn almenna starfsmann. Á Akureyri gekk það mjög vel og ég á nú ekki von á öðru en að þetta muni nú blessast en þetta er knapt. Og ég gerir ráð fyrir að það að opna sóttkví hótel, það er ekki bara nóg að opna dyrnar og þetta ráð starfsfólkinn þú segir, það er margskonar, þetta er ekki vel hótel starfsfólkinn? Alls ekki, þetta er langt frá því og við þurfum að huga að öllu. Við þurfum náttúrulega að huga því að fólki þarf að fá mat til sín upp á herbyggju og það eru matarvenju fólks eru mismunandi. Við þurfum að útvega drykki og það er nú alltaf loka fyrir páska. Við þurfum að hafa sóttvarnir í góðu lagi allstaðar, bæði með starfsmanna og annara sem við þurfum að kenna og þjálfa. Þannig að þetta tekur tíma. Það er best að hleypa þér í starfi því að Takk. Það veitir nú ekki að tíminn er að renna út. Takk. En þau eru ekki mörg löndin sem fólk getur komið hingað til lands frá án þess að þurfa að gista hér eða á svipuðum stað. Á Skýrdal enda 6 flugvélar á Keflavíkurflugvelli. Ætla má að minnsta kosti 600 farþegar komi með vélunum. Farið er eftir þessu korti evrópsku sóttvarnastofnunarinnar og auk þess lista sóttvarnalæknis. Löndin sem eru dökkrauð eða grá að hluta eða öllu leiti eru skilgreind á hættusvæði. Það er eiginlega einfaldar að telja upp þau lönd sem ekki eru dökkrauð eða grá. Farþegar sem koma þaðan þurfa ekki að fara í sóttvarnarhús á vegum stjórnvalda hér. Þessi lönd eru Danmörk, Finnland, Þýskaland, Portúgal, Írland, Luxemborg og Grikkland og auk þess Kanaríeyjar. Utan evróska efnahagssvæðisins er í lagi að koma frá Bretlandi og Sviss. 3 af 6 flugvélum sem koma á Skýrdal koma frá löndum sem er ýmist dökkrauð eða grá. Þær koma frá Svíþjóð, Hollandi og Póllandi. Ætla má að minnsta kosti 300 farþegar komi með þeim. En 10 manns greindust með kórónuveiruna hér innanlands í gær og það voru 9 þeirra í sóttkví en einn utan sóttkvíar. 5 börn eru meðal hinna smituðu en sóttvarnalæknir leggur til að skólahald í grunn, framhalds og háskólum hefjist að einhverju leiti eftir páskana en þó með takmörkunum. Yngsta barnin sem greindist er 1 árs en alls af 800 börn greindust með kórónuveiruna frá upphafi faraldursins hér á landi flest á unglingsaldri. Smit barnanna núna tengjast öll smitun sem hafa komið upp í grunnskólum í Reykjavík og eru 32 börn með virt smit núna, þar af tæplega helmingur með breska afbrigðið. Frá því aðgerðir voru hertar innanlands fyrir viku hafa aðeins 5 manns greinst utan sóttkvíar. Skólahald í grunn, framhalds og háskólum var fellt niður þegar reglurnar voru hertar fyrir viku. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, sendi heilbrigðisráðherra minnisblað í dag þar sem hann leggur til skólahald eftir páska með skilyrðum eins og fjöldatakmörkunum og almennum sóttvörnum. Gylfi Sóga, professor í hagfræði, verður gestur í honum við Dísar Hjaltadóttur í Kastljós og eftir. Þar ræðir hann meðal annars stöðu efnahagsmála í miðjum heimsfaraldri, verðbólgu og vexti, atvinnuleysið og hvort rétt sé að opna landamærin 1. maí eins og stefnt hefur verið af.
Langlíklegast að uppruna SARS-CoV-2 veirunar sé að finna í leðurblökum og afar ólíklegt að hún hafi orðið til á rannsóknarstofu. Þetta kemur fram í skýrslu Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar sem birt var í dag. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin skipaði teymi sérfræðinga sem hélt til Kína til þess að rannsaka uppruna veirunar í samstarfi við kínverskt vísindafólk. Rannsóknin stóð frá 14. janúar til 10. febrúar 2021 og í dag kom rannsóknarskýrslan út. Þar segir að langmestar líkur séu á að veiran hafi borist úr leðurblökum yfir í annað dýr og loks í menn. Hins vegar sé afar ólíklegt að hún hafi orðið til á rannsóknarstofu en frekari rannsókna sé þörf til að útiloka það alveg. This is only a first start. We've only scratched the surface of this very complex set of studies that need to be conducted and we have pointed to many additional studies that should be conducted from now on. Það var 30. desember 2019 sem kínversk heilbrigðisyfirvöld gerðu alþjóða heilbrigðisstofnuninni viðvart. Í skýrslunni segir að ólíklegt sé að veiran hafi látið á sér kræla mikið fyrir en í desember 2019. Líklegast í fyrsta lagi miðjan nóvember sama ár. En bara gaf í skina teymið hefði ekki fengið að sinna störfum sínum algjörlega óáreitt. Of course there was political pressure from all sides, also outside China. But I think we were able to create a space for the science. Leiðtogar 24 ríkja heims ásamt ESB og Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni kölluðu í dag eftir alþjóða sáttmála viðbrögð við framtíðar farsóttum. Leiðtogarnir segja COVID-19 mestu áskorun frá seinni heimsstyrjöld og ljóst sé að samvinnu þurfi til að sigrast á henni. Svo mikil aðsókn eru eldgosin í Geldingadölum að bílaröð náði allt frá afleggjaranum að Bláalóninu 17:30 leytið. Lögreglan ákvað rétt fyrir 18:00 að loka svæðinu og taldi óvíst að opna yrði aftur í kvöld. Fannar Jónasson, bæjarstjóri Grindavíkurbæjar, segist aldrei hafa upplifað aðra eins bíla merð í bænum og þykir leitt að svo margir hafi þurft frá að hverfa. Sérfræðingur í svefnvandamálum segir að svefnlyfjanotkun barna hafi aukist mikið undanfarin ár. Það hjálpi ekki börnum að vera einungis á lyfjum, þau þurfi meðferð samhliða. Lyfjastofnun sendi í dag í þriðja sinn brýningu til heilbrigðisstofnana, apóteka og læknastofa að fara vel yfir notkunarleiðbeiningar þegar skrifaður upp á dropana Alemmasín og Orifarm. Notkun þeirra olli alvarlegri eitrun barns fyrir í mánuðinum vegna þess að þeir eru áttfalt sterkari en Mallergan mixturan sem það er vant að fá. Lyfið er nánast eingöngu nota sem svefnlyf hjá ungum börnum og samkvæmt tölum frá landlækni hefur notkun þess farið vaxandi. Sérfræðingur í svefnvandamálum barna hjá Landspítala segir að lyfjanotkun við svefnvanda gangi í bylgjum. Og það hefur aukist nú á síðustu ár, mikið. Biðlistin er að lengjast hjá okkur. Og ef að fólk á biðlista og gerir ráð fyrir að leita annar leiða. Landspítala með 3 manna teymi sem hjálpar foreldrum barna með svefnvanda. Þau bóka í meðferð 6 vikur fram í tíman. Það er nokkur týr á biðlista sem þýðir nokkur margir mánuðir. Sko, vandinn í kerfinu sjálfu, í heilbrigðiskerfinu, finnst mér. Við vitum hvað þarf að gera, en okkur vanda fólk til að gera það. Arna segir að þau hafi kallað eftir því að fá aukinu mannafla á deildina. Yfirlæknir Barnaspítalans sagði í fréttum okkar í gær einkennilegt að svo mörg börn þyrfti á svefnlyfjum að halda svo mánuðum og árum skiptir. En Arna segir að þetta sé ekki fyrsta val foreldra. Þið finnst það í lagi smá tíma en þú vilt ekki gefa þeim þetta mánuð eftir mánuð eftir mánuð fyrir utan það að hvað segir það manni, þetta er ekki að virka. Það þurfa að kenna barninu í leiðinni það sem það þarf að læra til að sofa. Það er alveg fljótur á því að nota svefnlyf en ekki bara eitt og sér. Yfirlæknir Barnaspítalans sagði í gær að læknar þyrfti að hugsa sig tvisvar áður en þeir skrifuðu upp á lyfið, hvort ekki væru til aðrar lausnir fyrir þessi börn. Eru læknar of gjafmildir á þessi lyf, að skrifa út þessi lyf? Ég held að sé aðalega úrræðaleysi. Það ekki svo voðalega mikið þekking á þessu í heilbrigðiskerfinu sjálfu, sko. Heldur ekki innan heilsugæsluna. Ekki væri hægt að mynda 3 flokkastjórn ef gengið yrði til kosninga nú, samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Stuðningur við ríkisstjórnina hefur sjaldan mælst meiri, fylgi samfylkingarinnar minkar en stuðningur við miðflokkin eykst. Sjálfstæðisflokkur mælst með mesta fylgi, 23%, sem það sama á síðasta þjóðarpúlsi fyrir mánuði síðan. Samfylkingin mælst með 12,7%, tæpum 2% minna en í síðustu könnun og fylgi Vinstri grænna 12,3%, rúmu prósenti minna en síðast.
Píratar mælast með 11,5% sem lítið minna en í síðustu könnun, Framsókn með 11,1% fylgi, tæpu prósenti meira en síðast og Miðflokkurinn með 9,5% sem 2,2% stigum meira en síðast. Viðreisn mælist sömuleiðis með 9,5% fylgi sem svipað síðast, fylgi Flokks fólksins 5% og eykst 1% stig og fylgi Sósíalista Flokks Íslands nú rétt 5% sem tæpu prósentustigi minna en í síðasta þjóðapúls. Fylgi ríkisstjórnaflokkana þriggja nú samanlagt 46,3% en stuðningu við ríkisstjórnina mælist 60,5% og hefur ekki verið meiri síðan í apríli fyrra. Yrðu þetta úrslit kosningana þá fengi Sjálfstæðisflokkur 15 þingmenn, Framsóknarflokkur, Samfylking, Vinstri græn og Píratar fengju 8 hver, Miðflokkurinn og Viðreisn fengju hvorum sig 6 þingmenn, Flokkur fólksins 3 og Sósíalistaflokkur Íslands fengi 1 kjördæmakjöri mann í Reykjavíkurkjördæmi norður en næði ekki 5% af þröskuldunum fyrir uppbótamenn. Að minnstakosti 4 flokka þyrfti til að mynda ríkisstjórn. Án Sjálfstæðisflokksins gætu aðeins Framsóknarflokkur, Samfylking, Vinstri græn og Píratar myndað nauman 4 flokka meirihluta með 32 þingmönnum að öðrum kosti þyrfti enn fleiri flokka. Könnunin var netkönnun og var gerð dagana 1. til 29. mars. Heildarúrtaki var 9.856 manns sem voru valdir af handahófi og þátt tóku 53%. Sprengingin í Múlagöngum og dögunum að mati bæjarstjórans í Fjallabyggð áminning að göngin eru klætt innan með eldfimu efni. Hann undrast að lögregla skildi ekki tilkynna bæjaryfirvöldum strax atburðin. Sprengja sprakk inn í þessu rými eða útskoti í göngunum. Henni var komið fyrir undir gólfinu í þessum gám. En í honum búnaður fyrir ljós og ýmiss konar öryggiskerfi hér í göngunum. Þetta gerðist 18. mars og þótt öllu hafi nú verið komið í lag, sjást enn ummerki á staðnum. Þá rannsók lögreglu ekki að fullu lokið, því ekki hefur tekist hann á myndum og öðrum gögnum úr farsímum fimmenningana sem handtekni voru fyrir athafið. Lögregla segir að fólkið hafni því að opna símana. Gögnin séu mikilvægt til að varpa frekara ljósi á þessa atburðarás. Var lögreglan strax í samstarfi við ykkur og tilkynnti hún ykkur þetta strax? Nei, hvorki mér nýja slökkvöldstjóra var tilkynnt þetta. Við báðir lásum þetta á Facebook. Og hafið þið eitthvað óskað skýringa á því? Já, ég hef óskað skýringa frá lögreglunni. Bara aðalega náttúrulega af hverju ekki haft samband við slökkvöldstjóra og hef ekki fengið þær ennþá. Páli Borgþórsdóttir lögreglustjóra Norðurlandi Eystra segir að þar hafi rannsóknar hagsmunir ráðið. Lögregla hafi þurft að ljúka aðgerðu með sérsveit ríkislögreglustjóra áður en tilkynnt var málið. En Elías segir þennan atburð áminningu að í göngunum eldfim klæðning á veggjum. Það sem við höfum talað í mjög mörg ár í rauninni það ef það kemur upp að það kviknar í bíl hérna að þá væri það mjög alvarlegur atburður vegna þess að klæðningin sem sagt tekur í sig eld. Já. Eins og Rú hefur áður fjallað vísar vegagerðin meðan annars til þess að þennan útbúnað gildi reglu frá þeim tíma sem göngin voru gerð 1990. En Elías segir bæjaryfirvöld mjög ósátt við þetta og fleira í göngunum. Bæði að hér sé efni sem að brennur, hér ekki útvarpssamband, hér slæmt símasamband inn í göngunum. Við teljum að þetta sé algjörlega óviðunandi eins og það. Lögreglumaðurinn Derek Chauvin herti sífellt tökin á hálsi George Floyd eftir því sem meðvitundin þvar, sagði vitni í réttarhöldunum yfir sjóin sem nú standaði Minneapolis í Bandaríkjunum. Þetta kostaði Floyd lífið. Sérfræðingur í lögum segir möguleika á að sjóin verði sýknaður, einfaldlega af því að hann lögreglumaður. Fyrstu vitni voru kölluð fyrir dómi í réttarhöldunum yfir Derek Chauvin í gær og í dag. Meðal þeirra var Donald Williams sem sá atvikið fyrir tilviljun og hefur reynslu af MMA bardagaíþróttum. Hann sagði takið sem Chauvin notaði á Floyd sérstaklega notaði til að stöðva blóðrennsli til höfuðs. Williams sagðist hafa sagt það við Chauvin. He looked at me right here. It's the only time he looked at me. When I said it was a blood choke, it's the only time he looked up. We looked each other dead in our eyes. Yeah, and when I said it, he acknowledged it. Og hélt takinu þar til Floyd misti meðvitund. Williams tilkynnti þetta til lögreglunar. Did call the police on the police. Right. And why did you do that? Because I believe I witnessed a murder. Darnella Fraser, 18 ára, sem tók margfrægt myndskeið af atvikinu, bar einni vitni og sagðist hafa séð að eitthvað óeðlilegt væri í gangi.
Hún sést hér vinstra megin við bílinn en andlit hennar var hulið bæði þar og í réttarhöldunum. It wasn't right. He was suffering. He was in pain. Hún sagði Chauvin ekki hafa brugðist við ítrekuðum beiðnum að létta takinu af Floyd og hann hafi virkað ógnandi. Sérfræðingur segir að í þessu máli sé ekki hægt að nota þá vörn að taka hafi þurft ákvörðun á auga bragði eins og oft gert. Það dugi þó ekki endilega til. There is a very strong chance that he will be found not guilty simply because it is very difficult to prove anyone guilty who happens to wear a badge. Sandstormur hefur gert íbúum víða í Japan lífið leitt í dag. Sandurinn hefur meðal annars dregið verulegur skyggni í Nagasaki, Tokyo og Sapporo og skyggni fór niður í 3-4 kilometra í vesturhluta landsins. Afar sjaldgæft er að sandur feykist yfir svo stóran hluta Japans. Sandurinn kemur frá eyðimerkursvæðum Kína. Yfirvöld vöruðu við því að skortur og skyggni gæti trublað umferð. Þá væri ekki ráðlegt að hengja þvott út á snúru. Og að vera hér heima. Suðvestan og vestan gola eða kaldi í kvöld og nótt og víða bjart og vægt næturfrost. Það gengur í allhvassa eða hvassa suðvestan átt norðan og norðvestanlands á morgun en annars staðar verður vindur hægari. Þykknar upp vestan til á landinu með lítilsháttar vætu annað kvöld en áfram verður bjart veður fyrir austan og fer hlýnandi. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur fer nánari við verið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta er komið til Liechtenstein. Ísland mætir heimamönnum í undankeppni HM annað kvöld. Arnar Þór Viðarsson landsliðsþjálfari segir ekkert annað en sigur koma til greina á morgun. Og 21 árs landslið Íslands á enn möguleika að komast í áttaliða úrslit EM með sigri á Frökkum á morgun. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttir kvöldsins. Stærsta hótel landsins er orðið sóttvarnarhús. Fleiri hótel í Reykjavík, Reykjanesbæ, Akureyri og Egilsstöðum bætast einnig við. Frá fimmtudegi verða allir sem koma frá skilgreindum hættusvæðum að dvelja þar óháð þjóðerni. Svefnlyfjanotkun barna hefur aukist mikið og er það áhyggjuefni, segir sérfræðingur í svefnvandamálum á Landspítala. Nokkurra mánaða biðlisti er hjá svefnmeðferðarteymi spítalans og þá leitar fólk annarra leiða. Ekki væri hægt að mynda þriggja flokka ríkisstjórnum kosið yrði nú samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Samfylkingin dalar en Miðflokkurinn bætir við sig, ríkisstjórnin mælist með mesta stuðning í tæft ár. Afar ólíklegt er að koronaveiran hafi orðið til á rannsóknarstofu og langlíklegast að hún komi úr leðurblökum. Þetta er niðurstaða rannsóknar alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar sem kynnt var í dag. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, vefurinn er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum einnig á RÚV appið. Þessum fréttatíma er lokið, sæl að sinni.